A dyma ti liw ag anarferol felly... i'r prif gylch. Felly gyda'r Rhanfrid Cymreig, mae modd iddyn nhw fod yn unrhyw lliw. Mae modd iddyn nhw edrych yn amrywiol. Fydd iddyn cael rhai a dipyn o asgwrn, dipyn o wilod, fyddan nhw'n fwy traddodiadol yn dilyn y teip traddodiadol. A wedyn, fydd gyda ti rhai wedyn fydd yn dibygach i gyffyle chwaraeon, sef y sports horses, a fyddan nhw'n fwy athletig. Ond gyda'r adran yma, ti ddim yn gallu mynd am deip o gwbl oherwydd bod yna gynlleied o wad Cymraeg ynddyn nhw. Ddim yn modd bod yna gynlleied o wad Cymraeg. Fe fydd yna rhai yn amlwg a drychiad Cymraeg. Fydd yna rhai ohonyn nhw o bosib a tad Cymreig neu fam Cymreig. Ond pan mae gyda ti cynlleied o wad Cymraeg, mae'r drychiad yn mynd i amrywio cryn dipyn. Odi yn neud yn adran anodd i feirniadu? Felly, gyda'r adran yma, dwi'n meddwl y peth pwysica i gadw yn y meddwl yw pwrpas. Felly, os wyt ti'n chwilio am geffyl i berfformio, felly wyt ti'n edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn symud. Wyt ti'n sicrhau bod yna cydbwysedd hefyd. Wyt ti'n edrych ar gydffurfiad y ceffyl. Mae hynny'n holl bwysig yn yr adran cyffylau chwaraeon. Felly, mae rhaid bod y cydffurfiad yn gywir. A mae rhaid bod y ceffyl yn medru perfformio a bod yna stamina yn perthyn iddo fe hefyd. Ar yr un pryd wyt ti eisiau meddwl am pa bwrpas fydd i'r ceffyl, os yw'r ceffyl yn mynd i fod gyfer dressage, neu os yw'r ceffyl yn mynd i fod yn 3-day eventer. Mae yna ffactorau fel hynny yn dod fewn i'r feirniadaeth hefyd. Odi ddi'n adran boblogaidd, da? Felly, mae yna dipyn o gyffylau allan yn y byd cyffylau sydd yn mynd nôl i ffridiau Cymreig. Mae yn adran boblogaidd, fel ni'n lli gweld y bore yma, mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf iawn. A mae apel y bryd Cymreig yn gryf iawn. Mae pobl eisiau'r gwad Cymreig oherwydd mae'r brydau Cymreig yn cael ei adnabod oherwydd eu presenoldeb nhw. Mae nhw'n rhai sy'n perfformio'n dda iawn, mae gyda nhw dipyn o stamina. A hefyd mae nhw'n gyffylau sydd yn addfwyn iawn hefyd. Felly, gyda llawer o'r brydau sydd yn cael eu marchogaeth, dyw ymddygiad nhw a'i un o ddim mor addfwyn â hynny. Felly, mae'n dod â bach o wad Cymraeg yn mewn i'r llinach yn medru bod yn stepyn calonogol iawn i wella'r ceffyl er mwyn galluogi'r ceffyl hynny i gael swydd ar ddiwedd y dydd, sef swydd o berfformio. Hefyd, wyt ti eisiau ceffyl sydd yn hawdd i drin, a mae'r cyffylau Cymreig yn bryd hawdd iawn i drin. Yng nghanol y prif gylch, mae Mrs Laura Ferris o Frydfa Rotherdail yng Ngwent yn beirniadu y dosbarth cynta gyda'r adran Rhanfrid Cymreig, dosbarth ifanc i'r ebolion yr Ebolesi a'r adfeirch blwydd ddod. Ar hyn o bryd, o'n blaen ni fan hyn, i ni gweld Beclem y Môra yn eiddo i Rebecca Lam. Ac Owen, o ti'n crybwyll gynnau 12.5% o wad Cymraeg sy angen mwyn cymwyso i fod yn Rhanfrid Cymreig. A mae hwnna wedyn ni, wrth gwrs, yn creu adran amrywiol iawn. Ydy, mae'r edrychiad yn mynd i amrywio cryn dipyn oherwydd bod yna gynlleiad o wad Cymraeg ynddyn nhw. A mae yna ganlyniad. Yn wir. Abergwaun sydd yn mynd â hi i Ben Strwmbl, Rebecca Lam, wedi magu'r y ceffyl yma, Beclem y Môra. Wedi cael llwyddiant yma dan yr enw brydfa Penstrymlu, sef eiddo'r Hôl, ond bellach yn magu ei hunan ac yn cael tipyn o lwyddiant hefyd. Ac i Abergwaun fydd y rhosgrym ar garden goch yn mynd. A'r Eboles fuddigol, Beclem y Môra. A fel wyt ti'n gweud, mae paratoi'r ceffylau yn wahanol iawn. Ddim mor naturiol ar y ffordd maen nhw'n cael eu cyflwyno sy'n edrych ar y pen ôl. Wyt ti'n gweld bod yna batrwm i'r ceffyl. Mae hwnna'n draddodiadol gyda'r ceffylau chwaraeon a'r helfyrch. Mae'r ffwng wedi blethu hefyd
weithiau ti'n gweld bod y gymffon wedi dorri'n syth ar y gwylod. And in class 115, the Ceffylau Gelding in the Welsh Part-bred, the results are... Rebecca Lamb yn berchen ac yn dangos. Rebecca Lamb with Ebola. In second place, 1355, Sioe Bennett with Hannah Dancing Queen. In third place, 1358, Sally Hayes with Sioe. A dyna chi. Mae'r wên yn adrodd stori o lwyddiant i Rebecca Lamb yn dangos ac yn berchen ar beclym y Mora, yr Eboles sydd wedi ennill y dosbarth ifanc gyda'r Rhanfrid Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r tîm. Well, Rebecca Lamb, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations, not just winning the Royal Welsh, but with a homebred as well. How are you feeling this morning? Oh, ecstatic. It's always great. I've had a lot of success, but to win with my own is just something else. So yeah, of course. We used to work for Kath at Penstrumbley Stud and still help out, but now you're here with Becklem Stud, relatively young stud, but you do so well, as you say, in the Part-breds. We always see you at the Winter Fair and now at the Summer Show as well. What does it mean for the Part-breds to be doing well? Oh, everything. I mean, they're, an equal part of the stud book, and we want to keep promoting them, and it's just nice to have them in the main ring and next to the C's and D's and A's and B's. So perfect. Well, good luck in the championship and enjoy the rest of your day. Llongyfarchiadau mawr.